Tá an seo san áthí mór an Gaile. Tá me gobar san óstán Hardiman tú férdum. Thóga mar cinenne am líana obair le gaiileh le Gaeilge. Dus gur cheap mar gur sean táhachtach an Gaeilge a ferbert agus an Gaeilge a bheith i plé gach páirt den gnó. Tá mar tuéis Gaeilge a bhaim i roinnfeá dar gnó. Tá mar dá labhairt lena híana, roinnfeá tagan ó Connemara. Tá sé curtha ar míoch lár agus ar fud na háide snósán. Tá roinnfeá dar eibrí á labhairt Gaeilge lena híana. Tá sé ar fáil má tá bainis snósán. Tábhacht obair le gaiileh na Gaeilge tuis go bhailing an Gaeilge Herbert sa gnó agus taobh muide. Dúin héin bhailing cumad le Gaeilge labhairt in ar óstáin agus sa gnó. Tásúla gin go fós dagan daoine seach chuain chun é labhairt agus daoine tacht seach chun beidir cafaí ordú nó aon rud mar sin trí bhain na Gaeilge. Tá mar bras áras é labhairt ar eis le na héana.